Nahason On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, RBC Rewards Visa Platinum Card, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Cas di Cultura, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions. Awe den Nahason On Air. Kiko ta e kos ku ta fasina bo di hasi negoshi? Como por ta. M'a come tur dos, pasobra e cos tabata Tur dos. Tur dos. Wel, loke m'a sinti, ocho ora mi a pasa den diferente stadio di bida cu nunca mi a pensa cu Oh lo my mi God. por a. Nan ta bisa e ta un adiccion, e por ta un adiccion, e por ta un, e por habri porta pa otro, e ta un gateway drug. E no ta cay awor ribao di hard drugs cu ta por ehempel Sí, sí. cocaina, Sí, sí. amfetamina, Sí, etcetera. sí, sí, sí. Hulanda, Spaña, Jamaica, Canada, Australia ta djis algun di e paisnan ku a legalisá uso medisinal di cannabis, popularmente konosí komo marihuana. Si bo mira e lista di paisnan ku tiki tiki ta kitando e aspekto kriminal for di uso di e yerba aki, bo por konstatá ku legalisashon di uso di cannabis ta un trend na nivel mundial. Awe nos ta papia i eksplorá kiko por ta ta e posibilidatnan pa legalisá su uso riba nos isla i kiko posiblemente por ta e oportunidatnan pa nos, prinsipalmente riba e merkado turístiko. Amigunan na kas, e episodio aki ta un gentilesa di KLM, su servisio nobo nobo di private boarding, Audi, Seat i Volkswagen i Burger King. Danki na nan nos ta den aire. Bon bini! Legalisashon di uso regulá di cannabis na Hulanda ta un trayekto ku a kuminsá na aña 1971. Na momento ku e komishon Hulsman a rekomendá parlamento pa saka tur droga for di lei penal, kuminsando ku cannabis. Despues di dos aña di diskushon den Tweede Kamer, finalmente na aña 1976 gobièrnu hulandes a aprobá un lei ku ta distinguí cannabis komo soft drugs for di otro tipo di droganan konosí komo hard drugs manera heroina, kokaina i amfetamina. Na aña 1979, Ministerio Públiko Hulandes a introdusí un kuadro di regla bou di kua diferente munisipio por a traha afspraknan konkreto tokante benta i uso di cannabis. Na aña 1985, Ministerio Públiko a señalá un oumento drástiko di e kantidat di coffeeshop den Amsterdam. Na aña 1992, Ministerio Públiko a formalisá legislashon di uso legal di cannabis ku un pakete nobo di afsprak. Na aña 2011 gobièrnu a hasi e kondishonnan pa operá un coffee shop hopi mas severo, kual a redusí e kantidat total di 846 pa 651 coffee shop na Hulanda. Esaki tambe ta momento ku gobièrnu hulandes a definí un punto di salida nobo, esta ku e kantidat di coffee shop no tin mag di sigui oumentá riba e pais. E último desaroyo rondó di uso legal di cannabis na Hulanda a tuma lugá na aña 2012, na momento ku gobièrnu hulandes a prohibí tur coffee shop ku no ta ubiká den Amsterdam pa bende cannabis ku turista. Amigunan na kas, kon ta? Awe nos ta bay papia di posibel legalisashon di uso medisinal i tambe rekreativo di cannabis riba nos isla. Anto kiko lo por ta e desbentahanan, bentahanan pa prinsipalmente nos isla riba e merkado turístiko. Anto den kuadro di esei mi a invitá un eksperto di yerba for di aña 1991, e ta aktivo riba e tereno aki. Su hòfi ta masha masha popular mes, mas ku 300 tipo di yerba e tin den su hòfi. Anto e ta e go to person pa yerba riba nos isla. Bo sa kaba ta ken? Dina Veres. Anto Quincy Santiago komo komersiante ku tin eksperensia ku negoshinan den e sektor turístiko. Mi ta yama nan bon bini for di nos Audi A4 2019 awe. Hopi estilo bo san keda ku nos. Welkom Quincy. Dank je. Señora Dina, bon bini. Sinta numa. Bon bini. Danki. Danki pa aseptá mi invitashon. Awe nos ta papia, manera mi a kaba di bisa, nos e amigunan na kas tokante. Nos ta eksplorá, nos no ta bai papia nada konkreto. Nos ta bai kombersá riba kiko lo por ta e bentahanan di uso legal di cannabis riba nos isla. Anto Quincy ta prinsipalmente pa papia na nòmber di komersio, kiko lo por ta tur e posibilidatnan pa nos isla si tin manera tin na Hulanda ku ta un gedogen beleid, no? Mi ta kuminsá ku Dina. Sí. Mi ke sa kon bini Dina a bini den no, ya, no kontakto, pero kon bini e yerba cannabis ta forma parti di Dina su, laga nos yama e map di ekspertisio. Fe 1987. 87? 1987, mi tabata na California School of Herbal Studies. Anto einan pa promé be m'a enkontrá ku eigenlijk marihuana ta un remedi. Pasobra semper bo a mir'é negativo. Anto pa mi sorpresa ku e por ta un remedi. Anto ku pero e tabata ileg ainda e tabata no legal na California. Pero nos tabata bai wak ku busnan den e veldnan ku nan tabata skonde anto planta marihuana. Anto nos tabata haña e teorianan kon bo traha zalf, tinctuur ku marihuana. Anto un di e studiantenan a bira asina entusiast ku el a bisa ku e ta bai traha gubols pa nos. Kiko ta bai traha? Gubols. Gubols? Gubols. Gubols ta manera un candy, anto den dje nan ta pone marihuana ku amandel ku eseinan. Anto atardi eigenlijk lo el a hasié despues di skol, anto e dia mi no ta tei, su mañana djis ku el a warda pa mi, anto el bisa mi, Just a little bit and you will be in the moon. Papiando di in the moon, mi ta ña Leo su wowonan particularmente kòrá awe. Leo ta, Leo ta trankil, e ta hari so. Nos tin ku wak. Por ta Leo ta me dal un koe gubò. Gubòs. Ok, pero si. Anto, bon, e kos tabata asina dushi ku amo kome tur dos. E tabata smak dushi? E hopi dushi. Ok. Ku manera karamèl, amandel, sweet. Anto, anto, Mi mester come just un pida, ma come tur dos, pasobra e cos tabata Tur dos. Tur dos. Pasobra mi no tin experiencia at all cu Anto con esey. Dina sinti? Wel, wel, loke mi a sinti, ocho ora mi a pasa den diferente stadio di bida ku nunka mi a pensa ku lo mi por a, mi por a pensa. Mi a bira un hende bieu, mi a mira kon mi kurason ta bati asina ki mi sanger ta subi. Ke men anteor e nan a kuminsá, so nos tabata komo un seis studiante den un den e kas ku nos tabata hür huntu pa skol. Nan a kuminsá begeleid mi, kana ku mi. Anto na final eigenlijk, e final ora ku e kos a bin yuda mi, ta ora ku nan a traha un badkuip. Den e badkuip nan a traha, den e badkuip nan a pone awa di lavendel, anto nan, mi mester a bai den e awa di lavendel, so nan a kuminsá bèl kiko pasa ku mi. Anto nan hinka mi den awa di lavendel, bon e momento mi a bira masha sexy mes. Pero E kos a hasi asina un impreshon riba mi ku tur kos fin dje tempu ei ku tin di haber ku marihuana m'a vòlg henter desaroyo pasobra segun mi ta un yerba asina potente ku e por kambia bo mood, e por kambia masha hopi kos, e ta medisinal ke men esei tabata mi eksperensha anto ku awor ke mi ta konta bo. E komementu di e gubò a bira e chispa ku E chispa pa interes den tur loke ta regardá e yerba di cannabis. Exactamente. Ok, esei ta Dina su su área di expertisio. Quincy, abo ta komo komersiante, kon bini abo a drenta den e mundu di negoshi? Bo ta kòrda ku ta un momento spesífiko, bo a lanta den negoshi? Bon, ya mi mama semper ta wende ku ta ta hopi business minded. I mi ta kere ta p'esei ama haña e inisiativa fo'i kas pa tuma e durf di hasi negoshi. Anto ya, so far so good, mi por bisa. Anto ya, that's it. Kiko ta e kos ku ta fasina bo di hasi negoshi? Bon, bo por ta kreatif den loke bo ke hasi. Bo por tweak kosnan ku bo ke mira. Bo por traha pa un kompania, bo ta wòrdu geleid. Ora bo ta tin bo mes negoshi, ta por disidi bo ruta, bo rumbo ku bo ke bai, no? Sí. I bo por adaptá mas lihe riba kosnan ku bo ta mira. Vooral bo ta hende ku ta kreatif, bo por hasi bo mes kosnan, pensa loke kosnan nobo, bo vòlg trendnan, bo por hasi bijscholing ku bo mes ta haña nesesario. Dus e tin su voordelen i e nadelen, pero mi ami gusta e voordelen ku e ta trese di mes. Sí. Oké, nos ta ban pasa pa e parti di cannabis. Wak, mi ke strukturá nos kombersashon hopi bon pa nos Check off un par di kos. Mi ke kuminsá primeramente na definí kiko e yerba aki ta. Dus, nos tur konosé marihuana, pero e ta un tiki konfuso. Hende ta kere ku marihuana ta un kos, hende ta kere ku cannabis ta un kos. Kiko ta cannabis? En E ta un yerba. Cannabis ta, bo ta bisa cannabis savita, pasobra e e e biologo cu a duna e nomber na na cannabis savita, el a pensa cu ta un variedad ta tin. Pero ta tin mas, tin mas variedad, tin cannabis inica, indica, tin cannabis rudales, anto P'esei bo ta bisa cannabis o soy ora bo ta marca tur e diferente speciesnan di cannabis. Pero cannabis tin hopi nomber pasobra bo ta bisa cannabis, bo ta bisa pitu, bo ta bisa Chaiba tambe? bo ta bisa chaiba, Sí, toch? bo ta bisa hennep. Hennep. Ora bo papia di hennep, bo ta bai masha leu den historia. Pasobra hennep ta un dje cultivonan casi di mas bieu di mundu. 3000 aña promé ku Kristu bo ta haña ku hendenan tabata usa hennep pa traha bisa kabuya, traha diferente artefaktonan kuné. Nan tabata usa nan den nan seremonianan. Ke men ta un ta nos ta papia di un mata hopi hopi bieu. Dus, marihuana, cannabis ta un mata, un yerba, anto e tin diferente laga nos bis'é fásil, diferente famia. Nombernan. Sí, diferente sorto, toch? Anto, esei ta, tin diferente, ke men spesifikashon, pero cannabis ta henter e famia, asina bo ta yama henter e famia. Anto, kiko nos konosé komo e marihuana, esun ku bo ta huma, kon esei ta? Sí, bon, eigenlijk marihuana ta na sierto momento den aña 1930 nei, Ora ku meksikanonan tabata drenta, anto nan tabata usa e e marihuana komo komo bo ta bisa un droga bai hai. Anto ora nan a duna e nan a duna e nòmber di marihuana, anto einan bo ta haña e ferbòt ku a bini diesnuebe trinta i nuebe nei ku el a bira un droga. Un droga. Pasobra tabata un kos ku tabata usa na pa komo remedi na Merka, na Hulanda. E tabata, cannabis tabata wòrdu usá komo, komo medisina. Sí. Ok. A kontinuashon. E no ta kai awor riba di hard drugs ku ta por ehèmpel kokaina, amfetamina etsetera. Sí, sí, sí. Pero e kek ta otro? Of e. Bo ta haña, bo ta haña keknan sí. Bo ta haña keknan sigur. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping, to freshen up, or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao. Esta bon. Hopi dushi. Esaki ta un burger. Si maya hamber. Dushon. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Papiando awe di posibel legalisashon di uso di cannabis medisinal òf rekreativo riba nos isla, anto kiko por ta e posibilidatnan pa nos riba merkado turístiko si uso di cannabis ta legalisá akinan? Promé ku nos bai sigui kombersá, Dina mi ke aklará kiko ta e diferente usonan di cannabis. Paso, por ehèmpel ta papia di legalisá uso medisinal, anto kiko esei ta enserá kompará ku uso rekreativo? Kiko ta uso medisinal di cannabis? Uso medisinal di cannabis abo mes eigenlijk por definí fe bo simia te ora ku bo tin e mata pa bende, kuantu THC bo tin aden i kuantu CBD bo tin aden. THC ta e parti ku ta psihoaktivo ku ta manda bo hai. E ot THC. THC, tetrahydrocannabidiol, esei ta manda bo e parti hai. Esei ta e moon. Esei Esei ta manda bo moon. Ok, ok. Awor bo por definié pa bo sa kuantu bo mester duna bo pashènt pa yud'é. Ya. Ora bo papia di otro parti ku laga no bisa ku bo ke haña un rekreashon, Un kek. un kek. Ante ora ei bo tin ku sòru pa e tin e bastante THC aden pa e traha riba bo selebre pa bo por haña e kek. I i e kwekersnan ku ta kweek pa pa bisa coffee shops, nan tin ku sòru pa nan traha e pa nan kombiná e e e e flor, pasobra ta e flor e vrou e Flor muhé, riba e topinan bo ta haña e THC e den dje. E ta manera blasnan chikitu anto ei den bo ta haña e THC. Anto e ta sirbi eigenlijk pa sòru pa lus no kue e mata, e ta sòru pa insektonan no mata e mata, pa vriskou. Ke men esei e THC su trabou ta. Mi ke splika e hendenan na kas si por ehèmpel gobièrnu di Kòrsou bisa uso di kanabes medisinal so ta haña su beleid ke men ta bira legal regulá ku su reglanan etsetera kiko esei ta enserá? Ku ami lo no por bai Lo mi no por tin acceso legal na cannabis cu ta duna mi e kick ey? Sí, esey, esey ya, ya eigenlijk inspecteur of ya eigenlijk minister di di salubridad a haci su pedido of peticion na Staten pa keur medicinale cannabis goed, bon. Esey ya el a bay Staten y tin diferente hendenan cu a haci peticion eigenlijk pa nan por planta cannabis, pero esey ke men un un distribucion pa afo, pa pa tin hendenan pa trabou, anto di moda cu e cannabis por bay exterior. Mi ta kere pa un wellness akinan, si na sierto momento bo tin un klinika, si abo mes ta kultiv'é, bo tin un klinika kaminda hendenan djafó por bini haña tratamentu akinan, ta kosnan ku bo por hiba Kòrsou hopi dilanti ku esei. Ok, e ora ei kiko ta e diferensia entre uso rekreativo? Si, e uso rekreativo esei no a wòrdu No, poné. pero esei ta enserá e ora ei ku bo ku bo tin akseso na e yerba, na e supstansia, pa bo uso personal. Por ehèmpel, ami ku Leo kaba di graba ora ki nos ta kansá, nos ke sinti e kek di huma, bo por bisa, cannabis. Si nos tin e opshon pa hasi esei, e ora nos por papia di uso rekreativo, tòg? So, nos personalmente ta disidí ku nos ke us'é. Anto esei ta esei ta e diferensia ora Esei ta e diferensia. Entre uso rekreativo ku uso medisinal. Anto e uso medisinal ta ora bo tin un level, un nivel di THC den dje mas abou. No, bo bo mes por dirigié. Bo por pone un por shènt, bo pone 10%, bo mes ta dirigié pero bo ta us'é pa kalke keho ku un ke persona ku un persona por tin. Oke. Pa hopi hende na kas awor aki Mane e palabra marihuana a zona den aire, nan mente e hasi droga, choler, bida full, bo sa, fo'i balansa, kaos, ke men negativismo. Marihuana ta un droga si, bo por bisa, pasobra e tin un efekto riba bo selebro, pero e ta un soft drugs. Toch? Sí, e ta un softdrug, pero no, e hendenan tin experiencia con eigenlijk hendenan a sali for e balansa cu cu marihuana door. Tin World Health Organization ta papia over di hobennan entre prome cu 18 aña kiko por haci cu nan cu nan mente. Ke men ora cu bo ta bay papia di esey mi ta kere bo tin e recreacion caminda Un hende ta us'é un ratu pa e sinti su mes bon, pero bo tin tambe hendenan ku eigenlijk ta bira adikto. Men tur e kosnan ta kosnan pa nos por papia riba, anto pa bo yega na kon eigenlijk por bai us'e pa bo por hasi di rekreashon. P'e parti bisa mi no a profundisá mas, mi a profundisá mas e parti medisinal dor ku e ta den e área di trabou ku mi ta traha. Korekto. Ami sa por ehèmpel ku na aña 1976 Hulanda a separá cannabis den categoria ke men ku e ta un soft drug te ku tin ya trafikashon trafikashon no ke men uso legal bou di algun regla anto e no ta kai awor bou di hard drugs ku ta por ehempel kokaina amfetamina etcetera ke men marihuana ta un droga si Nos por bisa, pero e no ta un droga di e nivel mas peligroso ku tin. Nos por nos por formul'é asina? Sí, bo por formul'é sigur asina. Pero bo tin ku wak e parti di adikshon i bo por wak e parti rekreativo pa bo sinti bo mes hai. Anto mi ke men mas i mas den mundo awor aki nan moderno bo ta haña ku diferente hende ke us'é komo parti di nan di nan bida un rato asina i pa nan por sinti nan nan mes bon. Pero un pregunta, ora un hende ku ta adikto, kon bo ta kon bo ta prevení pa e no mal usa e marihuana medisinal pa e haña su su e droga ku e mester? Sí, pasobra e ta e ta kompletamente otro, pasobra bo ta laga nos bisa ora ku bo tin e THC aden bo tin ku bo tin ku pone mas tantu posibel, bo ta laga nos bisa E THC ta bira e parti mas grandi, anto p'esei esnan e kwekersnan ta sòru pa nan por adaptá i pone un forma eigenlijk pa bo por haña bo haña bo bo gevoelensnan. Dus un hende ku ta ku ta adikto di e marihuana rekreashonal no por no por usa no por haña su gusto na esun medisinal? Esun medisinal e ta bai otro, no e ta bai via di druppels. Anto si em hopi be esun otro ta bai via di smoking of Pero e kek ta otro of e? Bo ta haña bo ta haña keknan si, bo ta haña keknan sigur, pero mi ke men ora ku bo bo ta buska ora ku haña kek bo ta buska esun di mas mihó ku bo ta haña na kòfiehuizennan pa bo por haña bo kek. Bon bon punto Quincy. Señora Dina sa di e kos ei ke men di por ta esun humá ta esun ku ta duna bo e kek mas haltu ku por ehèmpel drùpel òf un mangel? Tin hopi formanan pa bo usa. Tin diferente forma. Ta bo mes ta buska kua e partinan ku bo ke. Sí. Sí. Ok. Pero Quincy bon punto. Si e uso bira legal bou di sierto regla, e peliger semper ta keda así, no? Pa kon personalmente bo ta regulá bo uso, pasobra e peliger pa bira adikto semper t'ei. Esei ta un di e puntonan. Sí, pero la pasa ora e ta medicinal, ta riba un sea recept bo ta hañ'ele of pasobra bo tin kehonan bo ta haña pa bo usa, bo ta haña bo gebruiksaanwijzing i bo ta haña bo guia. Pasobra naturalmente e por pone bo la pasa drumi so, e por pone bo haña problemanan ku bo garganta, e por pone bo haña diferente kosnan ku bo ta bai sinti, anto einan bo ta haña e begeleiding ora ku e ta un medicinale gebruik. Hopi interesante. Pa un hende muhé, su produktonan di beyesa ku ta yud'é lusi i su produktonan pa su kuido personal ta hopi importante. Ami sigur ta apresiá ora mi por drenta un kaminda i haña tur loke mi mester. Anto e kos di mas importante, beyesa mester ta pagabel. P'esei bo ta topa mi hopi den Lucky Cosmetics. Ami ta Natalie Antonia i mi tambe ta fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Sima e hamber. Tushon. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Quincy abo yega di No. Bo yega di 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 purba? Abo si no yega bai mundu. No, mi mira hopi hende bai mundu, si no, mi si no. Ami a keda na mundu. Bo sa ami a yega di purba cannabis na Hulanda, pero e no tabata e kos ku mi a tende ku e ta, òf pa ami no. Dus, no, ami ta un hende hopi control freak, dus manera mi a sinti manera ku mi no ta tin grip riba unda mi pensamentunan ta bai, mi ta ta manera kon e kos aki por kaba pa kaba pa nos bai. Paso, pero pa hopi hende e ta, e uso ta hopi relahante. Señora Dina ta kere ku tin bentaha pa nos isla si su uso rekreativo bira legal? Por ehèmpel si bo por bai den, por ta no Punda pero ami ta bisa algu na unda ku ta un mall òf un club anto ku tin un cannabis lounge ku bo por usa pa bo uso personal. Sí, mi ta ke, laga mi bisa asina ki nan ku mi ta kere pa nos yega na e fase ei mester bin hopi splikashon pa nos pa nos hendenan aseptá. Naturalmente regulá, no? Sí, sí, mester bin hopi formanan pa en bèrdat e wòrdu aseptá bou di e di e pueblo. Sí. Bisa bo frankamente mi Mi pensamentu ta dirigí hopi mas riba e parti medisinal, ku mi ta bisa wèl lo mi bai inka mi tempu pa eigentlik e parti einan. Di uso rekreativo. Si, esei ta mi, mi anto, anto dor ku mi ta mira ku tin hopi hende malu, Ku por usa ku por e yerba usa bo. e usa esei, pasobra bo tin e e cannabis ku tin e THC, pero bo tin esun tambe ku tin CBD ku no tin THC aden, ku bo por us'e sin bira high. Ke men bo tin dos forma pa bo usa, anto esei mi mi ta mi ta tur dia mi ta riba dje pa estudio pa mira kuantu eigenlijk mundialmente nan ta traha riba riba E parti medicinal ei como esei ta area di mi di mi trabou. Sí. Quincy, mi tabata na Hulanda recientemente atrobe, anto na Amsterdam tabata atrobe mi ta, mi a keda fasciná con bibu e ciudad ta cu cu turista, ke men mi a tene spañol, mi a tene italiano, frances, chines, e koe ta gewoon manera un atraccion turistico di otro mundo anto hopi exitoso tambe. Mi ke men Amsterdam ta yen di turista entre otro pa e uso di di cannabis. Bo ta mira oportunidad pa nos nightlife boom asina ei? Bon, e ta e ta un e ta un produkto ku sigur si bo implement'é bon e por ta eksitoso ekonomikamente. Un produkto asina si bo tin ku regul'é hopi bon komo tin ke den bo merkado. Korekto, pero e ta tambe no na Hulanda ke men por ehèmpel ta 30 gram maksimal pa kada transakshon ke men ku hende por bini na loket etsetera. Sí, bon, Hulanda ta hasi hopi aña kaba, e tin e tin su parti legal, e tin e tin su parti ilegal tambe ta going on. Sí. Pero bo tin ku bo tin ku pensa ku e tin un un spin-off ekonómiko basta grandi. As in si mi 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 bende cannabis na mi establesimentu, mi tin ku tin un e ta krea trabou pa hende pa kontrol'é, hende pa trahe, hende pa Distribuí. Sí, pa distribuí. E tin diferente aspekto ku e ta krea trabou. Sí. Pero bo tin ku wak e pidi di adikshon, si ta bira un produkto mas aksesibel, bo tin ku wak unda bo ta pone paso ta tur hende gust'é, òf gusta e holó. Sí. Bo ta hasi sierto lugánan no great pa bai pa otro hendenan ku si no gust'é. Sí. Bo tin ku wak sierto, bo tin ku wak e parti di edat pa muchanan no bai us'é. Bo tin diferente, nada ku ta ku bo usa dimas no ta bon. No. Dus bo tin ku hasi e bijscholing, wanneer Dina a bisa, bo tin e bijscholing di di. E parti di konsientisashon. Sí, kon pa hasié i mester ta hopi importante. Sí. Pero e tin un aspekto positivo grandi, pero bo tin wak hopi hopi lugar rònt di mundu awor aki, hopi na Merka bo tin par estado kaba hasié legal. 30. Sí, bo tin 30 Jamaica estado. tene hopi aña kaba. Sí. Dus e ta bisa tiki tiki ta birando ménos. Wow, let's go there pa nos haña e cannabis paso e ta birando mas comun den hopi area ke ta bai mas cerca di nos. I si bo si bo tarda hopi pa implement'é e no ta bira un trekpleister mas ku ta hasi bo un destination. Mi kier a papia ku bo paso e tema aki mi a papi'é resientemente den algun seno sosial pero loke ku ta pasa hopi ku mi, mi ta sali basta ultimamente anto prinsipalmente na e areanan turístiko por ehèmpel un Wet n Wild djadumingu anochi. Constantemente e turistanan Europeo y tambe Mericano ta puntra mi, hey, where can I get some weed, man? So con? Sí. Ke men, el a pasa mi manera un tres biaha ay, djadumingu cu ami por yuda bo, sorry. Pero, anto mi ta bisa cu e tin di parti, e parti turistico, evidentemente tin pedido p'e. Sí. Anto, si mi mira con Amsterdam ta florece cu e cos ey, regula naturalmente, Mi sa ku Aruba tambe ta tin un partido politico bezig kuné. Wak, si nos wak tur e desaroyonan rondó di cannabis, nos por konstatá ku e ta un trend mundial, ok? Abo ta bisa ku e tin un spin-off ekonómiko. Sigur, sigur. E tin un spin-off ekonómiko sigur. E ta un produkto hopi pedí, mi ta bisa, pero e ta meskos ku alkohòl. Sí. Mi ke men bo usa Tambe ta alkohòl hopi adiktivo. tambe. E ta Tambe ta adiktivo. Sí, e ta malu pa bo si bo usa hopi. Mesun kos e cannabis, bo tin ku trat'é met mate. Su su kòntròl mester diferente. Sí. Ten su kòntròl ta mes un tiki mas severo ku un alkohòl òf un sigaria, pero ya, e e ta un produkto ku por ta un éksito, no. I asina un gobièrnu mes implement'é, e ta bin gana riba riba su belasting. Dus Sí. e tin basta pida kos ku mi ta bisa. Why not try it out den un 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 controlled environment, no? Sí. Dus, Mane un pilot, un fase sí, piloto. Bo ta laga cierto hendenan, bo ta laga hende sign up pa haci e e e kweekmento, e trahamento di dje, dus bo ta bo ta bo ta purba guia mas tanto posibel pa bo bira un destination ku por ku ta e por ta beneficioso pa e pais, no? Sí. Pero bo sa kiko un kos ta hopi importante, Gwency. Mane wak, si nos disidí ku nos ta bai bira e Amsterdam di Caribe aki, nos mester ta promé, pasobra wak, ami ta duna un ehèmpel, si Aruba legalis'é promé ku nos, marketing wise, ke men, e no ta un edge mas. Aruba a nenga pasobra mi CBD nan no a tumele, dus inspectie Aruba a di nenga? a nenga mi Ok. si, anto cu ta CBD sin e THC pasobra bo no por trece hennep Ah, sin, den sin Aruba THC? sin Ah, no, THC pero nan a turista no ningele, ke cos si ei. nan a nige, ke men ainda Aruba no a yega einan, pero ami ta mira e otro, mi ta kere como wellness nos por haci masha hopi aki na Corsou, Si. pasobra nos por Cambia e lugar aki den algo berde bunita caminda turistanan ta bini pa eigenlijk nan salu. Anto esey ta cos cu nos mester awor akinan. Tin asina tanto hende cu ta Pero mi ta malu. kere esey tin mas chance di pasa si cu e uso mane Amsterdam. Coffee shop. Wellness mi ta kere tin mas chance. Si, wellness tin chance. Ami ta mira wellness pasobra bo por haci masha cos cu bo cu bo cu bo pais como atraccion pa un hende bini aki nan sinti su mes wel. Mi ta kere cu bo ta traha riba bo pueblo pa bo pueblo tambe bira salu, pa bo pa bo loganan bira berde, anto caminda cu esey ta bira e parti e parti di concentracion mundialmente, ami ta mira mas riba wellness ku e ku e otro parti. Esei ta mi mi pensamentu. Sí. Ku si Hulanda no tin e kos aki by control eh. Ke men nan tin hopi aña kuné pero nan tin regla p'e pero nan tambe ta struggle un tiki pasobra e ta legal ilegal bo por us'é pero bo no mag tine bo mes den kas ke men tin diferente buraku ainda. Sí, e ta un gedoogbeleid hopi aña anto te ku ya Ke men, kuanti grammetjes? Sí, 30 gram. Problema bo tin ta ku e por ta un enabler pa hard drugs, no? Dus, Sí. esei bo tin watch out kuné, no? Sí. Un kos sí ku ta remarkabel ku malesa den den un artíkulo, awe pa kasualidat ku na aña diesnuebe ochenta i piku, ora ku e gedogenbeleid a bira aktivo, e tabata un éksito. Pasobra na Hulanda e kantidat di mortonan dor di sobredosis a baha. Kompará ku otro paisnan den Europa. Esei ke men ku ora bo bisa hende it's okay, e e no tin e tendensia di bai habuzá. Hende ku mester dje ta aña. Sí, sí. Let's be honest, pero pero mi ta kere bo ta hasié mas bo tin ku saka su voordeelnan afó. Sí. E hendenan ku ta us'é ke lokal, no? Turista ta bai keda busk'é unda nan bai, vooral nan tin nan ke sinti island vibe. Nan ta pensa riba ban buska e produkto pero ya bo tin ku manera di bisa pa hendenan lokal bo tin ku bo tin ku hasi un scholing bo tin ku bo tin ku konsientisá hendenan kiko su voordelen ta. Sigur. Si nos si nos kue hipoteticamente si e bira si ta bay tin un fase piloto abo lo ta interesa pa tin un un cannabis lounge mi ta bisa algo den un area turistico? Sigur, sigur, sigur. E ta un kos ku lo draai bon sigur. Sin duda e ta algo atractivo. Zonder meer lo mi hacié, pero ya bo tin ku watch out e kosnan ku ta bini derbij, no? Bo tin ku wak bijvoorbeeld bo trahadónan mes. Sí. Bo ta den e produkto ta bo tin tur trahadó ta den on the moon, nan ta bisa. Anto bo sa bo tin bo tin ku watch out tin diferente kos ku ta bira nobo pa nos, no? Korekto. Ami sa mi si mi ta draai un bar por ehèmpel. Bo ta haña ku trahadónan ta bira fuma. Bo komprendé? Anto rei nan no por traha 100% mas. Mesun kos bo ta ban haña ku un un hende ku ta traha den cannabis, ku ta bendé den un tienda, e ta nobo p'e tambe bai us'é. Ta bo, pero su su p'e bin bek on earth zeg maar, ta mas largu. Sí. Sí. Dus ta tur kosnan ku bo tin ku siña pa bo por hasié komershal, eksitoso. Mi ta di akuerdo. E mester bai Ku ku regulashon sigur anto ku un bon kampaña di konsientisashon prinsipalmente pa nos pueblo lokal. Sí. A kontinuashon. Nan ta bisa e ta un adikshon, e por ta un adikshon, e por ta un, e por habri porta pa otro, e ta un gateway drug. KLM Curacao introduces private boarding. An exclusive, time saving, luxurious way to check in at Curacao Airport using the facilities of Jet Center Curacao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping, to freshen up, or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curacao. Esta bon. Hopi dushi. Esaki ta un burger. Si maya hamber. Tushon. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Apesar dje echo ku hopi pais na nivel mundial a legalisá uso regulá di cannabis, e siudat hulandes Amsterdam ta keda un di e siudatnan mas popular na mundu pa su legislashon liberal riba uso di cannabis. Amsterdam tin mas ku 200 coffee shop repartí den sentro di siudat kaminda turistanan rònt mundu ta bini pa por usa cannabis na un manera legal. No obstante ku e kafénan yama coffee shop, e bishitantenan no ta bini pa bebe kofi, sino pa disfrutá di un trèk di weed òf hash. E preis averahe ta entre sinku pa dies euro pa gram, dependiendo e coffee shop, miéntras ku un nobato lo paga 3,50 pa un joint. Lora kaba. Amigonan na kas, Zoins a join nos kombersashon. E ta un usuario, e ta representá uso personal di cannabis, ke men uso rekreativo, paso e no ta us'é pa uso medisinal. Presis. Zoins, mi kier a puntra bo primeramente kon bin bo a bin den kontakto ku cannabis? Kon bin? Òf na unda? Na Hulanda bo tambe? No, aki bao na mes. Aki bao na mes. Sowieso tur kos ta kuminsá ku peer pressure, Peer dal bo pressure. konta, sea, Sí. dus, sea, einan el a kuminsá ku un otro konosementu di dje, Sí. te ora bo mes disidí di hasi bo mes sabí. Sí. Awor ei den e promé segmento, Dina a konta nos kon temporada di ku e tabata na e School of Herbal Sciences. California School of Herbal Studies. Sí, di Herbal Studies el a Come un go ball. Go balls. Go balls. Traha di cannabis. El a come dos. E di el a conoce yen etapa di su bida que no yega di experiencia prome. Pero el a describie como bai moon. Ki con abo a experiencia? Bo toca bo prome moon? Osea nan ta bisa nunca mas lo bo no igual'é. Pero e no ta bai, to make a long story short. Si. E ta keda, e ta keda, e kos e uso rekreativo pa kada, pa kada ken ta diferente. Pasobra komo den ami ta us'el pa ta, pa ta mas kreativo. Un otro hende ta hasiel, us'el pa lesa un buki ku mas atenshon. Otro hende ta hasié pa pensa su ban su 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 un hende ku keda bandido ta hum'é i pensa su pensa mas ta mas kreativo pa hasi un kos malu kuné. Pa hasi un kos malu. Dus mi ta un papel blanko mi dilanti. Tin hende ta usa pa siña, esei si mi no ta komprondé. Si, dikon no? Pero mi no por komprondé ku no. E ta keda e ta keda un kos na kada ken si. Si, e ta personal. Si, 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 kada ken por papia su mes, pero tambe Kiko bo ta humando of kiko bo ta bezig kuné? Pasobra anta manera nos ta kue un stempel buta anto bisa t'esei ta hasi kos. No, tin tin kos ku. Pero nos no sa. Mi tambe ke lanta skibi, mi tambe ke ta kreativo un dia, pero mi ta haña un kos huma ku asina mi a madrumio. Bo komprende? E no ta un kos ku a na mi ta masha tantu diferente strain ku masha tin ku kada Kada un tin su efect. Sí. Kiko, kiko e uso ta hasi pa bo? Bo bisa wor pa bo ta mas kreativo òf ta aktivo bo di? Bo a usa e voorbeeld ei, pero bo a bisa, wanneer bo a bisa yor ei ku si awe nochi mi a gani bai sinta trai computer skibi un tiki, mi sa eigenlijk kua strain, kua tipo mi ta bai buska pa mi no ta, bo ta comprende? Sí. Anto Tin un tipo tambe ku ta hasi bo relahá? Sí, sí, sí. Ok. Sí. Tin, tin ku ta hasi bo mas energetic, tin ku ta hasi bo mas relahante, tin ta, tin ta pa, manera bo ta bisa ta, ku ta, nos a kue e eskina medisinal pa fria doló. Sí. Ki bo ta sinti? Ki ami ta sinti? Ki bo, ki, bo, bo por purba deskribí pa un hende na kas awor ki ku no tin niun idea kiko lo bo por ta sinti Ora bo dal un un trek di cannabis, ki bo ta sinti? Purba describié. Mi ta mi ta bisa e no ta letterlijk bo ta haña un otro bista wat betreft mundu, pero e ta mas wak den mi kaso i i e ta konosí pa ta algu asina di tur kos ta parse ku bo ta gosa un tiki mas di dje, bo ta hari un tiki mas di dje. Pero esei ta, then again, efecto di tur cos cu nan ta yama droga. Bo ta comprende? Ta depende e estado cu bo ta den dje. Bo ta comprende? E ta vermenigvuldig e. Pero den mi caso, si cu ami mi ta un hende cu ta desea di ta alegre mas tanto posibel, anto ora mi mishi cune. Dus Ta mas e ta great e ta e ta subi bo bo placer. Sí, mi ta bo ta bo ta bo ta bira un hende ku ta sigur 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 manera hopi hende tin gana di sigui pint'é, sigur sigur no problemátiko. No problemátiko. No, no, no. I bo sa un hende ku mi no konosé un hende ku bo bira bisa mi ku e ta Bira mishi agresivo. ke kos i bira agresivo. Ok. Zoins, danki pa bini. Palabra. Tabata un reto hopi grandi. Pero ma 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 logra haña bo awe pa bini. Sí, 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 sí. Paso pa bo duna un kara dikon wak e programa ta pa gewoon pa nos kombersá, eksplorá riba e tema, pero ba logra ba yuda mi duna uso di cannabis un kara. Pasobra tin hopi hende manera nan tende marihuana òf cannabis òf ta nan promé inklinashon ta chòler. Anto no ta asina. Bo komprendé tin hopi hende ku ta hasi uso personal di cannabis ku no ta ku no ta hendenan adikto ku ku nan bida ta ta kompletamente pèrdí. Hopi hende eksitoso, hopi hende ku título. Sí. Un kos sí mi kere puntra bo, bo ta Usele, bo ta sinti e peliger di adikshon? No. No. E ta, pa mi e ta by choice. E ta by choice. Manera mi a yega splika den mayoria otro interview kaba, sigaria ta mi adikshon. Mi no ta bira malu, mi no ta bira straño, mi no ta haña mal beis pasobra mi no tin. Mi no ta bisa, pero bo ta papiando ku mi. Sí. Ese, ese, esei ta ami, sí. Sí, ta abo. Mi keda un ratu i ora fin mi sigaria, sí, mi ta sinti ku, dus mi ta, mi ta bisa bo kos manera ta. Sí. Pero no, den mi kaso, nan ta bisa e ta un adikshon, e por ta un adikshon, e por ta un, e por habri porta pa otro, e ta un gateway drug. Sí. Abo ta haña ku uso di cannabis a hasi bo kurioso òf stimulá bo pa pa bai purba hard drugs? Den mi kaso no. Den mi kaso no. Mi por tabata nieuwsgierig den mi bida pa hasi, pa purba un tiki pa no ta bobo, pero mi por komprendé pa sierto, osea mi por komprendé pa sierto hende ku si nan ta buska un escape mas den un altura mas ferfelu, pero mi no tin. Mi no por bai letterlijk den detayes pasobra mesun kos ku ku ami por bin ku puntonan pa bisa ku e no ta un e no ta hasiel tin hende ku tambe tin nan puntonan. So komo ta un kos ku kada ken tin mester tin nan propio estudio i wak kiko ta bai ku bo. Si, pero pa mi persona mi no ta mi no ta. Na Hulanda nan ta struggle ku pa pa tin un kuadro di lei pa cover henter e kos aki pa uso di cannabis. Anto tin hopi hende ta di opinion ku cannabis riba su mes su komo ta bisa kweek? Su plantashon, su uso i su benta tin ku bira un kos no relevante pa lei. Bo abo ta di akuerdo ku e kos ei? No relevante pa lei. Sí, dus ke men e no mester ta un kos strafbaar at all. Mester gewoon. Es legal. Mester legalis'é. Sea, tin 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 un diferencia entre gedoog zijn anto cu legaliseren, dus mi ta ami ta kere mester bira legal berdad, pero tur cos cu su tempo, si bo ta si bo puntra mi si Corsou ta cla p'e awoki awoki, No. mi ta duda, mi ta kere mester tin hopi mas info y educacion eromheen, si no e ta bira un free for all, pero sea e ta e ta un producto e ta e ta algo cu sea berdad no mester tin e no mester ta strafbaar e no. Si, si, si tin tinu pa, si, si nos tin suficiente tempo pa logra camufla e taboe bek of, of, of drecha e locual taboe a, a, a crea eromheen, cual ta, cual ami tambe ta sucediendo caba, mi ta kere ta, ta yega un momento cu nos, nos lo tin un interview Quincy. despues. Mi kier a puntra Zons si e ta legal, ke ta cambia pa abo como un usuario? Pa bo persona, e ta cambia algo den un. Sí, e ta cambia den sentido, no, no cu mi ta un mande cu mal consenshi, pero gewoon bo perspectiva di ta bezig cu algo ilegal esey ta uno caba. Pero tambe, pa mi no tin problema, pasobra mi no ta un hende ku ta e úniko hendenan, pa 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 klara esaki, e úniko hendenan ku tin lo tin duele di e asuntu aki ta esunnan ku ta bendé. Dus dus e black market ku ta eksistí around aki, ku no ta bai tin un manera pa nan seta, nan ta nan ta esunnan ku ta bai sufri di dje. Ora ku bira legal ku ban bisa manera bo bisa mi te mag di tin un kantidat riba mi òf coffee shopnan lo tin un kantidat. Manera ta sugeri ya. Ah, pero nan nan por sigui bende, pero di un manera un prijs mas abou, Sí, obviamente. sí, e ta- e ta- Pero nan ta nan ta experto caba. Sí. Wak, Min wak. of meer Sí, den sí, e manera sí, di sí. traha E ta cana pone, hopi no? mas lihe cu nos ta kere. Si nos bay para wak cuanto cos alcohol tur der tijd a pasa den pa ta caminda ta awoki, nos no tin cu lubida cu un temporada ta esey tabata tin mesun posicion, no cu ta mesun producto, pero pa pa mira Kon e a sali fei un kos pintá super malu i ta tur kaminda hoki ki ta verskil. Ki abo ta kere ku ta e bentahanan si si legalis'é? Manera Hulanda Hopi tin un trabou, mi ta gedogen. kere hopi trabou. Souiso wat lokual ta kriminalidat eromheen ku Sea, sea criminalidad eromheen, nos por VGC tambe di ora atrobe, pero mi ta kere hopi, sea, hopi, hopi cupo di trabou den agricultura cu co, di pasobra ta hopi, hopi, hende no ta para ketu cuanto cos, mi no ta papiando di e, e producto di huma so, pero e locual ta hemp, no ta masha tanto cos. Cu bo por haci cu Nos tin hemp. e reina di, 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 di tur e. E konosementu ei sinta banda di bo. Sí, dus e hemp ta so, kabuya, plastic, tur e kosnan ku bo por traha, e e e e simianan, e zeta ku ta traha fèrf kuné, asina tantu kos bo por hasi ku e hemp ku ta ku ta maravioso. Anto bo por bisa hendenan ku kier usa e parti ku THC aden por usa, esnan ku usa CBD por usa, no tur dos tin nan sistemanan pa pa bisa wèl pa uso medisinal. No, mi problema eigenlijk ora mi papia over e recreativo mi ta corda riba mucha con en hoeverre bo ta educa bo muchanan pasobra un mucha cu no tin diesocho aña ainda e ta haci algo na su celebre na cu cu eigenlijk por ta destructivo. Kimen nos tin cu explora e bentaha y e desbentahanan tambe pa salud. Shona danki. Pa aseptá mi invitashon, Quincy pro? Bon, ami ta lege meimei, e ta, e ta, e tin, mi ta, mi ta pro, pero mester tin algun hopi regulashon, hopi scholing di e produkto, paso e por ta malu tambe, dus. Sí, sigur. Pero e ta un kos ku lo, pa ekonomik, e parti ekonomiko lo krea hopi kubri trabou, ku su, ku su parti for di trese produkto te e parti di kontrolá benta, uso, tur e kos, you know. Sí, señora Dina. Ami ta wellness, pero no ko Pro pa chikitu, wellness, sí. no ko chikitu pa kos, pero ègt un kos profeshonalmente opgezet, bon studiá, ku un business plan, ku bo sa kiko bo ta hinka den, ku bo sa kiko bo ta saka afó, no di moda ku eigenlijk hendenan por bin Kòrsou pero bo por bende afó. Ke men awor ke nos ta na un momento ku nos por hasi esei na un forma profeshonal, Pa bo trece formanan pa Kòrsou Mi tambe, mi mas tambe mihó. ta haña ku nos ta manera na e momento. Sí. Zoins. Pro. Jawel, jawel, jawel. Sí. Mi ta mira e yega, mi ta yega. Shora, danki pa papia ku mi. Mi tambe ta kere ku ku nos ta na un momento krusial ku nos tin ku tuma desishon pasobra wak e ta un trend mundial, anto mi ta kere den tipo di kos asina ke bo mester ta na tempu, si no bo ta djis un dia hopi nan mas. Shownan pa tur informacion cu ta regarda nos programa like nos Facebook page anto otro siman nos tin un tema interesante atrobe. Thank you. Thank you brother. Naheisen On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, RBC Rewards Visa Platinum Card, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Cas di Cultura, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions.